Oh my God. Na-scam, magkano na-scam? Kaya nga eh. Aray mo. Visa check muna. Oh, totoo. 300 lang naman yun. Liit lang. Ay, wala akong rate na 300. Hindi ako. Guys, wala po. Okay? Yes, it's true. Muntik na ako na loko rin. Diba? Delete agad ko ang walang pruweba. See? Dapat kapag nakikipag-transact kayo, may screenshot kayo bago kayo mag-send. Para, just in case, wala kayong sinisisi. Puta, the best ka talaga, be. Magaling ka, kakabalo. Kaya, ay, nako. See? Kaya, ginagawa mo ba sa content mo, be? Magpapainit. Hello, Meng! Meng! Morning, Meng! Magpapainit po ng gabi. Hello, Coca! Good evening! Hello, Ace! Hello, Cow! May humor ka rin kasi. The humor is humory. Magaling. Kala ko tumor. Ginawa mo pa akong concept. Para lang paalala guys ha. Ito yung Telegram. Hello A-Star. Gusto nyo na ba mag-start tayo? Ito ang Telegram ko guys ha. Ito. Yan. Ha? Ayan. Mga letsugas kayo. Diba? Alog, check be. 100! Sige, aalog ko to. With music pa, bounce check. Hello, Mafia King! Oh, hello, Coconato. Ito. Hello, James. Unang-una. Mainit agad. Guys, mapa-2-star nyo ako. Sasayawin ko yung Ring My Bells. Sige, unang-unang, sarap agad. Boss James, good evening. Tayo na, bakit? Gana. More attract. Pag napa-2-star nyo, kailang sa 200 viewers, hello, Nobil. Guys, 200. Dance, ring my bell. Hello, Boss Mikey. Hello, kasi, hindi ganyan. 100 lang be, diba? Alog check yon. Alog check yan. Hello, John. Hello, GM1525. Sumayaw ka. Yes. Hello, Jaguar. Hello, Nelson Payne. Hello, Mr. Coffee. Hello, James. Hello, Nelson Payne. Hello, MacDo. Hello, nobody. Pag naka 2-star sasayaw. Yes. Ring my bells. Hello, Band. Hello, Hapdi. Ano yun? Ring my bells. Ring my bells. Hello, Mr. Coffee. Ring my bells. Ring my bells. Mababan na naman. Hindi ako naban kagabi. Hey! Hello, Del. De? Nagkaon ka na, De? Hello, Ryder. Hello, Kuya Ryder. Paangkas. Charot. Hello, Macdo. Uy, tara, kain na tayo, Macdo. Hello, Nelson Payne. Hello, Azrael. Hello, Mr. Coffee. Hello, Boss James. Hello, Joseph.
Hello, Sam Natoy. Hello, 3D Prince. Hello, Fernand. Paangka sa Raiden! Hello, Sam Natoy. Sumayaw ka ding ding. Ding digi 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 dong, digi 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 dong. Ano? Guys, pag napa-2-star nyo ako, hello Joey! Good evening! Pag napa-2-star nyo ako, sasayawin natin yung ring my bells, ring my bells. Huwag kininayo. Ang nakakaintindi lang nun, Ilocano. Hello, Emerick! Magaling pa naman ako mag-dance. Alam niyo yun? Hello, Uncle. Hello, Clive. Alam niyo yung yung hello Fo. Fion? Hello, Raymond. Hello, Kuya G. Hello, Ozine. Hello, Annalisa. Ito pala yung sexy. Hoy! Hello, Amalog. Sir Macdo! Sir Israel. Ano? Let's get it on? Let's get it on! Ano? Hello, Tsunami! Hello, Balaleng! Guys, 2-star! Ring my bells. Subukan nyo. Mga ano lang tayo. Alam nyo yung check ko. Ay! Ay! Hello, Mr. King Boy! Good evening! Welcome to my live, Sir King Boy! Hello, Lucifer! Hello, JP! Tayo ka na lang, madam, sayo ka. Yes, tatayo ako later. Pag napa-2-star na tayo. White, Santa perfect talaga. Yes! That's why I am wearing white. Kasi alam ko, bet na bet nyo ang white na sando. Ring my bells, ring my bells. Kaya, hello Arnold H. Di na sumayaw. Di na sumasayaw pa ba? Ha? Hello Jason. Hello Balagbag. Balagbag? Hello Zach. Tapos hello 3D Prince. Hello Galik. Ano guys? Ayaw nyo? Tapong ko to. Hello, back to you. Hello, Brian. Hello, John Rock. Alam nyo, yung, itry nyo na yung mga bago natin. Yung mga pasabog. Kasi papasabugin ko yung bahay nyo pag hindi kayo nag-drop dito. Hello, IG Mami. Meron. Born. Meron. Hello, Ivan. Hello, LF host. Meron. Hello, JV. Good evening. Hello, wise guy. Wise? Why? Ano yan? Ano alam namin? Mag-iinit pa yung dabi. Ako walang meron. Sabi ko na nga yung mga viewer ko, ala kasi ng tama niyang mga yan. Hello, King RJ. Hello, Dainan. Hello, Ivan. Hello, Chuaner. Nakakagigil ka, madam. Uy! Bakit, Joseph? Hello, Bobby. Bakit? Ba't ganon? Hello, Shining, Shimmering, Splendid. Hello, LFOs. Hello, Azrael. Hello, MD Anis. Hello, Mamba. Hello, Sir Coffee. Hello, James. Hello, Joseph. Hello, Dinah. Sir Macdo. Nanonood ka lang dyan, ha? Guys, ang pakikipag-usap sa akin ay wala pong bayad. Sumayaw ka na. Oo nga, wait lang. Inaantay lang. Hello, Uni, uncle pala. Hello, LF host. Good evening. Where are you from? Hello, Isikai. Hello, Yamele. Hello, Sir Prince. Hello, subcontractor. Guys, 200
Sasayawin natin yung Ring My Bells. Kung ayaw nyo, yung Under Influence. O kaya yung Take You Down. Depende sa inyo. Hello, good evening, sir. Anti-order. Guys, ano? Kayo bahala kung kayo bahala mamili ng song. Pero maganda kasi mga daga. Hello, Zaki. Any challenge palaban to? Yes! Hey! Shining, shimmering. Ayaw kasi wala ko Gcash.